Hola amigos y amigas de YouTube, en este nuevo video, como vi que el pasado de Broma, mi mejor amiga, con letra de canción les gustó mucho y yo tengo dos mejores amigas, ahorita le voy a hacer la broma a otra mejor amiga que no ha visto el video, estoy segura. Vamos a empezar, ¿ok? Bueno, voy a empezar como con Ashley. Hola Nash, se llama Nash, la tenemos que... A ver qué me dice. Bueno, voy a ir copiando la letra que creo que ya se la saben porque va. Tú eras mi amiga. Hola Ceci, ¿de qué? Tú eras mi amiga. Sigue. Te creí. Te ayudé. Déjenme le subo el volumen, para que se oiga bien. Te creí, te ayudé. Y me he cansado. A ver qué me dice. Ay. Bueno, hasta ahorita creo que sí se le está creyendo, pero ¿qué tal que ya ve el video para saber? Mande. A ver qué más me dice. No, mientras ya voy a ir anotando. Ya he perdido las... Ay, no, espérenme. Ya he perdido las esperanzas de que seas, de que seas como yo he querido, yo querido conmigo. Bueno, a ver qué pasa, mis queridos amigos de YouTube. Espero que ya me conteste. Tú eres mi amiga, te creí. Sí, vamos bien, Pasa, Ceci, ¿qué te pasa? No, es que... ¿Qué le digo? Sorry, Nash, no te puedo contestar. Echas a perder la broma. ¿Qué te pasa? Éramos tan buenas amigas, pero me fallaste. A ver qué me dice. Ahora me voy a esperar a que me escriba y no le voy a mandar nada. Vamos a seguir anotando. Una tarde tan especial. Somos. Que no te puedo contestar. Déjame la mano. No te puedo contestar en este momento. Es que estoy ocupada. Eso le voy a poner. Y ahorita voy a seguir con la letra. ¿En qué me quedé? Éramos. Una tarde tan especial eras importante para mí. Yo me acusa de loca. Que no te puedo con... Una tarde tan es importante para mí.
Vamos a seguir. Eras. Sé si te sientes bien, eras todo para mí, me estresó. Eras todo para mí, me has traicionado. Voy a llorar. Le voy a mandar llora. Ay, de nuevo. Mejor no. Te siento. Me has perdido y ahora te quedas sin. No. Ahora te quedas sin mí. Tiendo el alma. ¿Qué pasa? No llores. Era un chiste. Broma. Era una broma. Ay, qué chistoso. Ya se la creyó más que a Slim. Jajaja. Jajaja. Y le voy a mandar. Saluda a YouTube. Saluda a YouTube. A ver, mi emoji favorita. Una cara riendo. Tranquila. No vas a saludar a... Yo también te quiero mucho. Y aquí damos por terminada la broma del año. Bueno, yo creo que es la broma más viral en YouTube, por eso yo la quise hacer. Con esto me despido. No olviden suscribirse, darle like y compartirlo. Les recuerdo que yo subo videos nuevos todos los viernes y uno que otro miércoles. Bueno, bye. Mira, estaba a punto de llorar.